Ítara bála hás gorédde keéngorí buijjé hoilé, ei mazur maiyafuar bídiyo dekíyaré dase, ítara ziín néki tim membar ókkol asé, hítara dase hás gorí especially eçé aiccé dé modot goríbolla bóli hoiyaré. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára aiccí abar Stand By Power ttún. Toi onorá soón, añár dháke eggúa añárar bóin asé, zibá néki onorá yiánttu dui din age deikkón, zibá néki mastor Jonotullah sáb zibá néki asé, híbar bídiyo mazé eggúa onorá maiyafua deikkíla. Toi híba añárar bóin híba hondilla gorí, híbar solafira hondilla dibo, hondilla muckilor mazé asé dé híyan onorá deikkó. Toi aziya Allaye añáráre zeddúr toufik diyé héddúr loiré añára añárar bóin híbar hañsé Allaye añáráre foóñsaiye. Assalamu alaikum. One keén asón? Bála así. Toi onor solafira keén? Añár solafira racon maidé endilla soli gorí giya gorí. Assalamu alaikum, keén asó onorá? Alhamdulillah, añí bála así. Añí óilam onorár cúñço bái Jonnatullah. Toi aziya dase añár kissú báiyain aiccé, añár bóinoré modot goríbolla. Hoiddin age dase añí uggúa bídiyo tullílam, deikkíla mazur uggúa bóin, íba óilde yá uggúa. Toi hé bídiyo dekíyaré dase báiyaindóttu fet fuijjé dé óitfare. Toi báiyaindóu dase koumolla hás goré, onorá lof faidé táibo, zibá néki Stand By Power bóli hoiyaré ítarattú uggúa page asé, page ót asé ítara bála bála hás gorér. Aziya ítara bála hás gorédde keéngorí buijjé hoilé, ei mazur maiyafuar bídiyo dekíyaré dase, ítara ziín néki tim membar ókkol asé, hítara dase hás gorí especially eçé aiccé dé modot goríbolla bóli hoiyaré. Toi saiyúm, toi báiyottú dase kissú fusár loiyúm añí, ar dase bóinoré kissú dase help goríbou. Ar ítara kiyólla help gorédde, ítara hontú ki bajet faiyaré help gorédde, náki honó ezzone ítararé di feçaiyé dé foós goríyaré. Yían ekká gorí añí fusár loi sai. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Assalamu alaikum. Walaikum assalam, gom asó né? Ji, alhamdulillah. One keén asó? Así, alhamdulillah. Toi añár mein hotá óilde uán, zehétu bídiyo lamba ói zargói, one toi yágguaré modot goitté aiccón, onoráttu ki, onorá ki oinno mikkáttu bajet loiyaré ki yágguaré modot goitté aiccón dé onorá? Noó, añára óilam dé kissú, añára tinnúa, añárar tim or mazé añára tinnúa manúic así, héçe añárar kissú añára fonná fori, ar kissú sóori goré. Toi añára ín bútottu ziín kissú basai fari, híin loiyaré ziín kissú mani tiañ foicá, femili ttu ziín loi híin kissú basaiyaré, zará ocóhai manúic asé, taráre sáaijjo goríbolla bóliyaré, añára tinnúa bái ekkumot tíaiyí. Beca beci cúkuriya. Aró mottú beci kúci lagedde kiyólla hoilé, ziín néki mottú beca beci kúci lagedde ki hén hoilé, zibá néki Stand By Power page solar, tin óiye Ruáingga youth. Aijjó bóle ítara fonná foré student ó. Toi añárar youth ó, toi añárar community r bútottu kissú youth ókkole zetór hás gorér hén hoilé, añáttu no onoráttu yó cúkuriya ada gorón sa. Aziya añí uggúa cúñço maincór dase uggúa kissú hotá loiyaré dase bóinoré modot goittó aiccé dé yíanor mazé añí beca beci kúci. Hás gorí ziín néki Stand By Power or page member óitoba page íba soladde hítararé beca beci cúkuriya. Tuáñttú thiañgín faiyaré keén lage? Kúci lage. Tuñí ítarallá dua goríba né? Oboicco gorá, oboicco goríba. Tuñí ar maincóre ki hoitó só? Aró kissú sair. Kissú sai bolte ziín néki thiañ diyé, ítarar gattú diyé dé innín. Iín honikké dase bajet diyaré honikké di feçaiyé dé noó. Ítara hodún gura báiyain, onottú cúñço báiyain asé né nái mui nozanom, onottú tóile ítarallá ekká gorí dua goijjó. Ar ziín néki añár báiyain ókkol asó, zetará néki bídiyo sór, bídiyo hámaka share diba. Ar zudi onorá faron dói tákile e bóinnoré dase ar kissú modot goillé bála óibo. Bóli hoilé e bóinnoré dase ekkán operation goijjé, operation gán loiyaré dase beca beci duk far. Onorá zudi faron dói tákile e bóinnoré dase kissú help goríle bála óibo. Toi yían mazé uggúa nombor diyé, onorá deikkón, nombor or mazé dase contact goijjé dói tákile dase zibá néki Stand By Power page member asé, member ot dase onorár loi hotá hoibó. Tóile añárálla ekká gorí dua goijjó, hás gorí bóinolla ekká gorí beca beci dua goijjó, ar ziín néki añárar youth báiyainde hás gorér, hítararé ekká gorí onorá support gorí zaiba bóli mui acá goróm. Onorá zudi support goijjó tákile kissú asé, mumikká zaiyaré añárar community ye dase faida fait fare. Yían dase onoráttu hámaka báfi soón sa, ar onorá yó dase mumikká endilla hás gorí zaiba bóli mui acá goróm. Hás gorí zibá néki Stand By Power page asé, page member olla ekká gorí onorá dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.